Ou te faatalofa foi le maimoaga lo tatou atunuu nei foi ua tatou feiloai i lenei taeao fou, le aso lona tolu lenei o le masina o Setema, e alo mai o se faaopoopoga o mea na tutupu i Samoa. E le o talia e le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi le faaiuga o le palota e pei ona mato'i lalo popo ma malolo ai i le faiga palota lea ua ia folafola o le a agai i le Tulafono e tusa ai ma faaiuga o le faiga palota lea ua tulai mai. I sui ae matou te le i o i itumalo. O mea na sa fai e le vaega lea. E lea faatoa matou masii loa i itumalo. Umi taimi o matou faamatala. O le mea la lea, ua leai ma se aoga atoa, ua le o toe tilotilo tagata i le lumanai. A o lau tilotilo i le tupe na maua i le po lava lea. Ia la la masalo e uma nei. A o mea ia, ua maoae tele, ua maoae tele le faatatau o palota, faaaoga tupe, ua maoae lava le bribery. Ma e le tuufaua e matou. E le o ni tamai tupe. O le isi matou sui e faamatala atu pei se pomi o paa. Le feoai o po. E le o ni tamai tupe. Ae la e avatua la le tupe tetele faapea i le toeaina ma lana fanau, a le itiiti foi le 500. O le a la le mea e fai? O le tulaga lena. O le fai lea pe a tatalanoa tuumama ai lava, e le se mea fou le mea lenei o le feoai. E fou le mea lea. Fou le magnitude. O le malosi. O le malosi. Yeah. Aemaise lava kava uma ai itumalo. E matua maoae e oo i tagata e le iloa, a ua te'i lava ua. I le pauu ai o Minisita tausi e toa-10 o le Vaega Faaupufai a Samoa ua potopoto i le faiga palota lea na faatautaia i le aso 29 o le masina na se mavae atu nei o Aukuso, o lea ua manino mai ai le le mafai lea ona ausia se fuainumera mo le Vaega Faaupufai a le vaega ua faaigoaina le Samoa Potopoto. O afioga i Minisita ua faapena ona le toe fo'i mai ina ua malolo i le faiga palota e pei ona alofaiva ai lo tatou atunuu, e aofia ai le sa avea ma Sui Palemia o le Malo o Samoa, le Afioga Tuala Iosefo Ponifasio mai le itumalo Gagaemauga Nu.1. I le Afioga Lautimuia Uelese Afoa Vaai, le sa avea ma Minisita o Tupe mai le itumalo Vaimauga Nu.3. Lagaaia Tia Ituau Tufuga, le sa avea ma Minisita o Tinā ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai mai le itumalo o Palauli Nu.3. Le Afioga Laumatia Manu Ringo Purcell, sa seei o avea o se Minisita mo le Matagaluega o Taaloga mai le itumalo Safata 2. Matamua Vasati Pulufaga mai le itumalo Faasaleleaga sa avea ma Minisita o Matagaluega o Faamasinoga. Olo Afoa Fiti Vaai mai le itumalo Salega 2 sa avea ma Minisita o Galuega Tetele ma Atinae a le Malo. Niuava Eti Malolo mai le itumalo Vaisigano Nu.1 le sa seei le tofiga o le Minisita o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. Toesulusulu Cedric Schuster mai Aana Alofi Nu.4 sa avea ma Minisita o Faatoaga, Punaoa ma Fale Natura ma Siosiomaga, faapea le Afioga Valasi Toomaga Luapitofanua Selesele mai le itumalo Vaisigano Nu.2 sa avea ma Minisita o le Matagaluega Soifua Maloloina, ma le Afioga Lefau Harry Schuster mai le itumalo Vaimauga Nu.4 lea sa seei o se Minisita mo le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui ma Tinei Mu. I nisi o tatou tala i le maea ai o le faitauina aloaia o le palota e pei ona tuufaatasia i palota faapitoa lea ua faailoa faalauaitele e le Ofisa o Faiga Palota nisi o itumalo ua aloaia faitauga o faiga filifiliga a le atunuu. Mo le itumalo Aana Alofi numera 2, Aiono Alec Koroma e 547 palota, sui o le FAST, Aiono Tile Gafa e 473 palota, sui o le HRPP, Aiono Tuala Meapelo Frost 78 palota, o le sui o le SUP, ma Ape Leulumoega Sofara 109 palota, o le sui o le FAST. Manumalo le afioga Aiono Alec Koroma o le tofi o le itumalo. Mai le itumalo Safata 2, o lea ua manumalo ai Tuiapua Letogi Letoa 650 palota na ia maua, sui o le HRPP. Lona lua i ai Tupai Saimosi John 628 palota, sui mai le Vaega Faaupufai a le FAST. Laumatiamanu Ringo Purcell 287 palota na maua mai le Samoa Potopoto, ma Toleafoa Losalia Liumata 28 palota o se sui tutoatasi. Tulai mai e le sui o le HRPP avea ma tofi o le itumalo. Mai le itumalo Faleata numera 4, manumalo ai le sui o le FAST, le tofa le matua Ale Vena Ale 1226. Lona lua i ai Pepe Christian Fruen 672 palota, sui o le HRPP. Niuapu Tafagataga Toilolo na o le 109 palota, sui o le Samoa ua Potopoto. Mai le itumalo Vaisigano numera 2, o lea ua tulai mai ai le sui tutoatasi Motupuaseve Henry Afereti 409 palota. Lona lua i ai le afioga Tagaloa Leilua Tupou Afa, sui o le FAST, 193 palota. Soo i ai le isi sui o le FAST, Sua le Sa Faavae Lilo 166 palota. Valasi Luapito Fanua o le sa seei le tofi o le itumalo e na o le 135 palota, ma le sui o le HRPP Alofapopo Siafausa Matafeo e na o le 76 palota na ia maua. Mai le itumalo Vaimauga numera 2, Legatai Victor Tamapua e 1341, sui o le HRPP, manumalo i le tofi o le itumalo. Tamaletātai Mike Johnson, sui o le FAST, 886 palota na ia maua. Faapea ia le sui tutoatasi Niuafolau Faualagogo Tanielu e na o le 87 palota na ia maua. Mo le itumalo Palauli numera 3, sui o le FAST, manumalo le nofoa o le itumalo Aiolupotea Misia Aiolupo, 811 palota na maua. Le Tuala Talavou Matalavea, sui o le HRPP, e 505 palota. Malagaaia Tia Ituau Tufuga o le Minisita lea sa avea ma Minisita o Tinā ma Tamaitai seei le tofi o le itumalo lea na o le 75 palota na ia maua. Mo le itumalo Vaimauga numera 4, 5 gram Tualaulelei, sui o le HRPP, 1137 palota na maua. Tonuu Fuamoli Amituanai, sui o le FAST, 949 palota na maua. Vaea Ivana Eli, 322 palota. Faualo Harry Schuster sa seei avea o se Minisita o Leoleo ma Falepuipui ma Tineimu e na o le 173 palota. Faaolosā Katopau NU sa avea ma Minisita i le taimi o tulai mai le HRPP e na o le 21 palota na ia maua. Le itumalo Faleata numera 3, tulai mai le sui o le HRPP, Lealailepule Rimoni Aiafi, e 1476 palota. Lona lua i ai le sui o le FAST, Paloa Louis Towers, e 1092 palota. Le itumalo Vaimauga numera 1, lea ua manumalo ai le afioga Pauga Talalelei Pauga, sui o le FAST, e 1231 palota. Sosoo i ai Sulamanaia Tauiliili Tuivasa, sui o le HRPP, sa seei le nofoa o le itumalo e na o le 1096 palota. Sa fai o Sua Selesele, sui tutoatasi, e 546 palota, ia ma Faatalili Tofele Milovake, ia po Milovale, e 786 palota, sui o le Samoa ua Potopoto. Le isi itumalo Vaimauga numera 3, tulai mai le sui o le HRPP, Taiolieseu Fitu Aimaasu, e 1465 palota. Lona lua i ai ia le Afioga Lautimuia Uelese Afua Vaai sa seei le nofoa o le itumalo avea foi ma Minisita o Tupe e 1339 palota. Nonu Laulu William Mauia, sui o le FAST e 1096 palota. Siligatusa Alosina Ropati, sui tutoatasi e na o le 105 palota. Mo le itumalo Alataua i Sisifo, lea ua manumalo mai ai le sui o le FAST, Taituave Lafaitele Tatiti, 522 palota. Aliimalemanu Moti Alofa, na o le 477 palota, sui o le HRPP. Itumalo Palauli numera 2, lea ua tulai mai ai le Afioga Fiu Faaolotane Ponifasio Vasa, o se tasi o sui o le Vaega Faaupufai a le FAST, 632 palota. Soo mai ai Faaolotane Fiu Tuala Pao, se tasi foi o sui o le FAST, e 631 palota. Leota Laki Lamositele Sio, sui o le FAST, sa seei le nofoa o le itumalo, na o le 251 palota. Tiatia Faleupolu Tevita, sui tutoatasi, 156 palota, ma Faasuiau Naifau Salu Tanielu, sui o le HRPP, e 55 palota. Ma le sui o le Samoa Potopoto, Tuisa Tiatia Fiu Damsin Kalapu, e na o le 15 palota na ia maua. Mo le itumalo Gagaemauga numera 2, lea foi ua toe tulai mai le sui o le FAST, Seuamuli Fasi Toma, 606 palota. Galuvao Mataia Vailima Vaoma, na le 204 palota, sui o le HRPP. Ma le sui tutoatasi o Valu Mataia Nafoitoa, e na o le 310 palota na ia maua. Le itumalo Siumu, lea ua tulai mai ai le sui tutoatasi Faalogo Asuao Kapilielu, 492 palota. Sosoo ai le Afioga Tuuu Anasii Leota, 456 palota, sui o le FAST. Faiva Laulaua Folasa Loken Waina, sui o le HRPP, na o le 335 palota. Ia, ma le Samoa ua potopoto Tuuu Ekueni Faulolo, e na o le 39 palota. Le itumalo Vaisigano numera 1, tulai mai sui o le FAST, Ami Tuanai Malolo Tautofi Roma, 570 palota. Sosoo ai le sui taitoatasi Masoe Vaai Siri Taulafo, 420 palota. Ia, ma le sui o le Samoa Potopoto Niuava Eti Malolo, le sa avea ma Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, e na o le 158 palota na ia maua. Aana Alofi numera 4, manumalo mai le sui o le FAST, Afamasaga Leone Mati Vaili, 848 palota na ia maua. Sosoo i ai Savealii Taulalo Savealii, sui o le HRPP, e 602 palota. Toesulusulu Cedric Schuster, le sa seei le nofoa o le itumalo sa avea foi ma Minisita, le foi ua palalu, 454 palota na ia maua. Ia, sosoo ai le sui tutoatasi Taioega Maotua Levi Puipui, 432 palota na ia maua. Ma Lasei Sione Lasei, sui tutoatasi, e na o le 65 palota. Mo le itumalo Sagaga 4, le Fui Perenise Lelevaga, e 1048 palota na ia maua, sui o le HRPP. Soo mai ai Patea Tuisa Tuimaseli 1, sui tutoatasi, 540 palota na ia maua. Tagaloa Tele Pasipoloa, sui o le FAST, 476 palota. Ia ma Matafaa Saeni le Atupue, 434 palota. Ia ma le isi sui tutoatasi o Tumua Kelemete Sapau Vitale, e na o le 4 palota, lona uiga o lana fanau lava e toafa sa palota ia te ia. Faleata numera 1, lea ua suia le faaiuga o le palota, tulai mai ai Faumuina o Pampo Sonai Ieti, sui o le HRPP, e 1466 palota. Manuleleua Palitasala Tovale, sui o le FAST, sa seei le nofoa, le foi ua leai ma le nofoa, e 1423 palota. Manuleleua Palitasala Sani Lameta, sui o le HRPP, 1427 palota. Matogamae Ona Mikaele Une, sui tutoatasi e 406 palota. Le itumalo Gagaifomauga numera 2, lea foi ua toe seei mai ai le sa ia tauavea le nofoa o le itumalo sui o le FAS Foisala Lilo Tu'i Ioane, 334 palota na ia maua. Sosoo i ai le sui tutoatasi Falesaopule Vaialia Iosua, 310 palota. Tologataua Sioeli Soalo, sui o le HRPP, na o le 303 palota. Soalo Umi Mene Siaosi, 222 palota. Soalo Mauai Kuresa Soalo, 171 palota. Matagaloa Mark Hooch, sui tutoatasi, e na o le 120 palota. Vaimauga numera 2, Lena Tai Victor Tamapua, sui o le HRPP, 1341 palota. Tamaleta Taimang Johnson, 886 palota, sui o le FAST. Niua Folau Faulolo Tanielu, sui tutoatasi, e 87 palota. Tauluga tatou pokalame o totoga mea na tupu i Samoa nei, tuli ta mai le faapopoga, faapena foi ona e faafofoga i nisi o itumalo ua faapena ona aloaia faitauga o latou palota i le maea ai ona faitauina i lenei vaiaso o lo o faagasolo i le faitauga aloaia i le Ofisa o Komisa Faiga Palota. Soifua ma ia manuia.